Nether. Aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo sur Super Mario Maker World Engine. Et si je perds toutes mes vies, la vidéo s'arrête. Bon, bah là c'est un super expert, donc on va galérer. C'est quand j'aurai perdu toutes mes vies que la vidéo s'arrête, hein, pas quand j'en perds une seule. Sinon la vidéo ça s'arrêterait au bout de 5 secondes. Et oui, enfin bref. Si je parle pas, c'est parce que je suis concentré, parce que je ne veux pas perdre. Je veux que la vidéo fasse 10 minutes. Non, c'est pas pour gagner de l'argent, parce que je n'ai pas de mode monétisation. C'est juste parce que, bah, comme ça, watch time et tout. Non, pas ces ennemis là, ils jettent des pierres là. On dirait qu'ils travaillent chez Bosch. Are you serious? Ça n'a aucun rapport, mais voilà quoi, ça bouffe. Ah là, il Meurs pas, meurs pas. Je suis reconnaissant si tu meurs pas. Non, comment je fais? Ouais, voilà. Merci enfin. Mets-toi. Voilà. Farfadet. Espèce de farfadet malicieux, va. Sale farfadet malicieux. Okay. Ah, j'en avais besoin, non, je Bah, là, il y en a. Wouh. Let's go. STP. Non, faut pas ça. Surtout. Bruh. Donc. Ah ouais, c'est juste pour des pieds, c'est éclaté en fait. Calme. Non, me dis pas que c'est... Non, c'est un canon, c'est comme un canon. Y'a pas de power-up. Je m'autorise... Que je viens de skip. Level 7. Minecraft. C'est Minecraft. Il y a écrit. Enfin, il y avait écrit c'était Minecraft. Ah ouais, c'est vraiment Minecraft. Hein. Oh yes, maison. Quoi, faut ouvrir la maison avec une bombe? Mais c'est quoi ça encore? Ouvrir des maisons avec des bombes. C'est quoi encore ça? Mario qui sait plus monter des escaliers. Waouh! Je suis un singe, plein de malice. Waouh! Singe rond, plein de malice. Allez, explose! Explose là. J'ai pas ton temps. T'as compris le bail. You understand the bail? Il y a trop de bombes. Go! Allez, fais des wall jump. On arrête toujours 2 ou 3. Explose, s'il te plaît. Mais d'où je suis mort? Y'a rien, y'a personne. Pourquoi j'ai fait un wall jump? El lago de la flores danzantes. Je ne comprends pas. Waouh, je ne comprends pas. Non. C'est over. On recommence. Parce que j'ai envie. Comment tu veux que la prendre? Fallait pas la prendre. You didn't have to cut me off. I can never know we were nothing. Need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so low. J'ai compris, faut pas la prendre. 59 minutes, j'ai enfin compris ce qu'il faut faire. Donc il faut que j'évite les fleurs de feu à tout prix. Parce que... Voilà. Exactement ça.
Voilà, tue. Allez. Fais du feu, c'est pas un alphabète. J'étais au mauvais moment. Mais non. Bah si en fait. Je suis en mode speedrun. Mode speedrun échoué. Punaise. Attends, il me reste un seul skip. Et bah je vais... Q. Ou K. Je sais pas. Ah, j'ai compris comment on fait. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? J'ai compris. J'ai compris. You didn't have to cut me off. Say that I can never. That we were nothing. I need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so loved. Wesh! Il a fait un double saut. Je crois qu'il faut pas appuyer. Hein. Vas-y. MDR. Du coup, faut que je fasse quoi? Ouais, j'imagine. It was at this moment he knew. He fucked up. Ah, Mario ne... Mario. Luigi ne peut 2 hours later. pas bonne maîtrise pour faire les bons moves. Et là, toi, tu me viens. Comment ça m'énerve? Ah, faut me mettre là. Non. Juste, je teste. Yes. Exactement là, je pense. Je me tape ta tête. Soit j'ai mal fait son niveau, soit c'est exactement ce qu'il fallait faire. Mais ça peut pas être les deux. Boss battle. Mais d'où tu vois un boss battle dedans? Bref, continuons. 10 seconds expert. Wesh, j'ai pas eu le temps de... J'ai même pas eu le temps de voir dans mes yeux là. J'ai compris ce qu'il faut faire. J'ai exactement compris. Quoi? Oh, j'ai bug. 2 hours later. Très bientôt. Oh non! Quoi? J'étais presque. On va faire ce niveau aussi. Et après, ben, la vidéo sera arrêtée. C'est un niveau de quelqu'un que je connais sur Discord. Non. En fait, je l'avais déjà fait en off. Du coup, bah, j'essaie de me speedrun un peu. Bah, c'est déjà un speedrun, mais voilà, t'as compris. T'as compris le bail. Let's go. C'est Kreiser et on se revoit à la prochaine. Bye bye.